Na ureuëng geutanyong bak lôn, "Teungku, ka jeuet cit tacok pulang Aceh. Caranya bagaimana? Peue tamprang?" Dan bék lé peugah prang gum dua. Peue prang, soe yue koh beudé jameun. Dan hana takoh nampak cok. Na lé takoh uroe nyoe, watée teuneuk prang, teuh digi, teuh tiga-ga, bék tapreh uroe raya nunggu, tabloe beudé uroe raya. Keu lé nyoe mangon beudé uroe raya keupeue Teungku? Tatimbak nek-nek keudroe. Ya kan? Teuka kiban cara Teungku tacok Aceh pulang? Mudah. Meunyoe peureulée Aceh nyoe teuneuk cok pulang, meunyoe peureulée, meunyoe memang pakat droeneuh, mudah. Ubena na partai lokal nyang na di Aceh, cok mandum pasoe lam karton, jok bak LR toh, yue kirém u Jakarta keudeh. Selesai masalah. Karena tanpa kekompakan bék neumeulumpoe Aceh merdeka. Yang kedua, meunyoe gohlom meusaboh ulama, bék neumeulumpoe Aceh merdeka. Tanyoe beusaboh payong, beuna keukuatan lagée jameun lom. Hana peureulée meutagok-gok, meutakhém-khém, mantong Jakarta iplueng keudroe ban patéh lôn. Mangkana uroe nyoe sinyoe meurasa carông droe, grup keudeh luwa droe, grup keudeh. Tapi keu nyoe padahai kon. Neupatéh bék. Ateueh nama meuikat kontrak ngon pemerintah, di mana pun posisi kita, semuanya tetap dukung pemerintah, walau harus memukul, membantai bangsa sendiri. Nyan neucetet Teungku. Bék ilée tapeugah jeuet keu gubernur Teungku hai. Bék ilée tapeugah jeuet keu presiden. Kepala dusun hai deungoe lé haba masyarakat. Tetap payah deungoe peue nyang ipeugah di lé kanto camat. Memang lagée nyan, memang lagée nyan. Maka jih hana peue tapeugah droe dari uroe nyoe. Singoh neupreh syara beuh. Droeneuh nyang ka lheueh neumat keukuasaan neupreh, neupreh saboh masa. Pajan masa nyan Teungku, singoh akan geuhôi droeneuh antara syurga dan neraka. Neupeugah lé Allah, ho ka pejabat-pejabat tinggi lam donya. Ho ka gubernur, presiden, mana kalian para bupati, pak camat, bapak geuchik, pak dusun, mandum hôi keunoe. Ka teunginggi mandum ikeue malaikat nyan. Neupeugah lé malaikat, soe gubernur lam nanggroe jih, lam donya, nyang lheueh ka pajoh péng rakyat, péng-péng aneuk yatim ka kahu, tunyok jaroe. Nyan hanjeuet tunyok aki, Teungku, teutap jaroe meutunyok. Inoe donya teucék. Sabab hukum bisa kalian permainkan kan, karena kalian kan pemegang kekuasaan. Meuteu'oh ka meunan, piôh syara. Mahkamah Konstitusi jeuet ka ubah, tapi mahkamah Allah hana soe ubah nyan. Inoe jih donya ka meunari ju. Ha, ka meulikak-likak, ka meuseunang ngon keuluwarga, tapi kapreh. Singoh di mahkamah Allah tidak akan terlepas. Neukheun lé malaikat, "Oh, kah gubernur nyang peugöt kontrak ngon Cina nyoe? Ah, keuneuk pabéh asai nanggroe kah buet hebat na nanggroe geupeugöt lé Allah. Jeuet kah keu gubernur siat. Gubernur peue? Gubernur nanggroe neuraka." Soe keuneuk kheun bék? Meuseu keuneuk kheun kon meuseu bék lôn jeuet. Idéh donya hana goe ka tulak. Dua boh periode lom. Bloe. Aku bloe inan lagée ék asai tu. Bloe ka jeuet inan keu gubernur neuraka. Dikheun lé malaikat, "Nyang iyup-iyup nyan bék pura-pura klo, jak ju tajam." Nyan lé pura-pura teunginggi, ureuëng pura-pura bangai. Kheun lé malaikat, "Hai bupati, bék lé teunginggi, lôb. Na kabupaten lam neuraka, lôb. Pajoh hebat apui neuraka, sebagaimana ka pajoh péng aneuk yatim jameun, lôb." Ka keu lôb saboh teuk lagée tikoh. Sampai bapak keuchik juga dipanggil, "Peupala dusun pi geuhôi. Gata aneuk yatim, pajoh apui neuraka." Maka malam nyoe ureuëng siam tuan yang berbahagia, ini sebagai peringatan kepada kita. Jadi bék ladat that, bék tantang teuka na kekuasaan han rhot lé. Tantang ka jeuet ôn laju seumén-seumén, han jeuet. Seumén meulasah teutap ata meulasah. Bék ngon krike pi, krike kai pajoh krike lé nyoe, Allah Rabbi. Itayong masyarakat, iyue pajoh boh bi, rupanya pejabat ka mulai pajoh seumén ngon krike lé nyoe, Allah. Ôt aju. Na masa teungoh syara lôn. Itayong masyarakat, geutanyoe dalam terzalimi, tenang-tenang saja. Singoh teutalewat lam syurga, tajeungeuk awak nyoe lam neuraka, peue geupeugöt ma ginan nyan. Cok.